hoidsin tal tagant sellest kinni, ma ütlesin, et hoia nüüd tasakaalu. Nii kui kui lahti lased, siis ma ütlesin, et hoia kätega, nagu tunned, et kohtab kukkuma. Ja nüüd ma ainult seda tegin, ma tõstsin tal abi rattes nii võimalikult. Mul on siin ka mingi garaasis. Tšau! Tere! Tšau! Tšau! Kas Ismail?